Hi everyone, narok jatono lamsogo ani YouTube channel tini hingke ang o video tamni bagai khlaikana narok jatono siwo tai ani title no jatono saiman khna hingke ang ani delivery to ungbai paikha hingke ang tini ani delivery ungmani kokrok te anchirai tabuk bwswk torkha buri dena chala tei tabuk bwswk manrok ungkha bumungrok chungtam narokha abo narok bai tini share khlainai ke poilano ang ani delivery normal dena C section hingke C section makhlaika tei bo hospital hingke Silchani South City Hospital makhlaika tamni hingke poila o chung thangka makondao haifano makondao ni borok borok dormonogor yakhai Silchara thangde hinai chuno saka abon bagoi chung dormonogoro thangyawi chung Silchara thangka ajana chini delivery ungkha C section delivery makhlaika tamni bagoi C section delivery makhlaika hingke abo ang oro saglak norok saimana muchungkha hingke norok comment khlai saimano number 2 hingke ani cherai burui dena chala hingke ani cherai hingke burui ungkha hingke bini bumung hingke chung narukha tuiluk te borma hinai bini bumung hingke ang no narugo chung duita bumung select khlaimani poila hingke ek number o khete kaisa tongmani haifano chung abumung no riliya abumung hingke buini chung khnaka abon bagai chung abono riliya hingkai chung tuiluk no select khlaika hingke ani cherai hingke achaimani June ni 2 tarigo hingke June ni 2 tarik hor 10:30 baje tongo afro achaikha ani cherai hingke tabuk 7 man ungjak an delivery ungmani hingke June 2 tarik go ungo June 2 tarik ni horo 10:30 baje o afro no C section khlai borok ani cherai ungkha tabuk hingkai 7 man ungoi 8 man se ungna nai tongkha ani cherai hingke norok ani delivery ni tui taibo mungsasuk sinan muchungoi tongkha hingke norok comment khlai saimano hingke tini video asuk jorano bye bye.